Nirmal Kumar Tea Estate alongle along lamki keklang. Usuka Bokajan Regional Committee aro keparjapthu. Howraghat Subdivision PHE JJM Jal Mitra atum bainong kelongle aputhak ningduk chepaklangpo. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Patumi mate There niphai pho arni Khatkhati Police Station keparlo angkang Nirmal Kumar Tea Estate alongle along Karbi arong kesengji aphan pura ram pangthai bom ahut Naga atum vangpaksi hin hin atum lam chetorko dolo. Laso alamthe Khatkhati Police atum birta longsi lam pangsamdun. Aphi thu jutdet pen Karbi arong kesengji atum pen arni kangsam porphai pho apor malom pherangke amei ta phapo. Lasi angton alam kachiniji aphan arju-ik sinang. Laso alongle Hemphu mate laso acha bagan pele kheje pusi chekrongbom. Sitame nelitum kachini ateng pulo tangte laso apele kheje pen ladak amalik banghini dokoklo. Phanda pate throksi nerkep summon palelo High Court pen. Sitame pele anggami ta court attend damde. Amatsi laso alongle abangke council asor alongsi dokoklo. Amatsi netum ke Sixth Schedule area according to the 244A ateng pulote konatma longle aplot khali do, haladak ke netum occupy ji a-right do. Amatsi klemlo, netum saphalo kadokave rat chimilipet si netum dak sapha si kiti miti chotiki si daksi dopo pulo. Voiphit Naga pele anggami abangke conspiracy nangklem thulo, komat mar aphan tangka pilo, poisa pilo, Naga dilung nangtoilo, aku no pak ahele kama netum aphan pether nangpahap. La anchot ta kalilang, pini chingvai nang pulo, chingkilo, chethanlo, police atum vanglo, ulta netum amonit aphansi bangkethom arat aphan. Inut ke akehai Saka Terang lo, inut ke akehai committee alangli amatlo, Pondit Dera, lapen netum dak klem raprap chepaduk raprap, IM Kathar. Alangtum bangkethom aphan pini ladak Karbi Anglong amonit vek, ladak Assam amonit vek si Assam Police amethang amatsi alanglitum aphan nepon chek council asor nanglangdunde pin chinilor, labangke netum ningduk. So bangsi ne kenon, so dak pen netum kachiningri abangke lalo. Oh. Team Karbi Anglong mate non kacharibom kedobom akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM alangli prapjin pen laso issue abangke nang solve pinangpo, lapen dak ke khali alongle pusi Karbi akhei si dopo, Karbi Anglong lapen alangli rat si donang. জাতিৰ কাৰণে আমি মাটি প্ৰটেক্ট কৰি আছো, ইয়াতে ৰখিবই আমি। নাযায়, আমি ইয়াত মৰি যাম। বাগান মানুহ চব আমাৰ মানুহ হয়। কিমান ঘৰ বিল্ডিং, একটা ঘৰো আমাৰ কি আদিবাসী ইয়াতে বিল্ডিং আছে নেকি? নাই। নাই। একটাও নাই, চব বেলেগ মানুহ আছে। কিন্তু আমাৰ মানুহে আমাক ছাপোৰ্ট নকৰে ইয়াত। প্ৰশাসনটো কাৰ্বি আংলঙৰ হয় না নাগালেণ্ডৰ হয়? কেনেকে সিহঁতক ছাপোৰ্ট কৰিছে? চব যিমান কেইটা আহিছে, চব হেৰি IM-ৰ মানুহ হয়। পেলে মানুহ নহয়, পেলেটো আংগামী হয়। আমি চিনি নাপায় নহয়, চিনি পায়। এইটো আংগামী হয়, চব চেমা আহিছে। কেনেকে? আমি নগাও ক'ব নোৱাৰে। পেলে খেজে ক'লেতো আংগামী হয়। নগা বুলি ক'লেতো চব হ'ব। নগা নহয়, পেলে হয়। আমি ডাইৰেক্ট পেলেকে হেৰি যাব। যদি তই মালিক হয় তো, আহ, আমাৰ নাম কাটিয়া পইচা, বাগানৰ PF পইচা এইটো দে ফাৰ্ষ্ট। তই যদি মালিক হয়, এইটো দে। তেতিয়া আমি ইয়াৰ পৰা হাতি যাম। চিধা কথা। নহ'লে আমাৰ মানুহ ইয়াত বহিব। আমি চাফা কৰিমে, কাম কৰিমে, বহিমে, লাগিলে আমাক মাৰি, তাৰপিছত কি কৰিব পাৰে কৰিব। এইটো মাটি। এতিয়া আপোনালোকে চৰকাৰক কি আহ্বান জনাব? চৰকাৰত আমিতো কাউন্সিলততো আমি কাউন্সিলৰ এইটোৱে জনাম। এতিয়ালৈকে কাউন্সিলে চব খবৰটো পাইছে, কিজানি আমাৰ এতিয়া ৰেছপন্স একো লোৱা নাই, বৰ্ডাৰ হয়, এইটো কাৰণে লোৱা নাই। তো, কালিলৈকেতো হৈ যাব এইটো। মাটি, বাগান কৈ পেলাই, বাগানটো, আমিতো বাগানটো এনক্ৰ'চ কৰা নাই, বাগান, চাহ বাগানো আমি বিয়া কৰা নাই। আৰু চাহ গছ আমি ভাঙিছে ক'লে এইটো আমাক কিবা দায়িত্বও দিব পাৰে, আমাক ধৰিব পাৰে। হ'লেও যিটো মাটি খালী, খালী মাটিহে আমিতো, যিটো আমাৰ সংগঠন মানুহকেইটাও আছে, পাব্লিকো আছে, আমি পাব্লিক চব মিলি, আমিও এতিয়াতো পাব্লিক হৈছে, সংগঠন পৰা চাৰেণ্ডাৰ কৰি পেলাই আমি এতিয়াতো পাব্লিক হৈ গ'ল। আমি পাব্লিক, আমি আৰু এতিয়াতো কি ক'ম, ভাল ৰাস্তা, ভাল খোজকাঢ়িবৰ কাৰণে আমিও বিচাৰিছে। আমি ঘৰো নাই, একো নাই বৰ্তমান। এইকাৰণে আমিতো মাটিটো কাৰ্বি আংলং মাটি হয়। তো ইয়াতে বাগানত আমি বিয়া কৰা নাই, কোনো এটা চাহ পাতাও আমি বিয়া কৰা নাই। হ'লেও আজি নাগাকেইটা আহি পেলাই, নাগা সিহঁতি আহি পেলাই আমাক ইয়াতে ঘৰ নবনাবি, ইয়াৰ পৰা যা, সেইটো খেদোৱাটো আমি বহুত মন বেয়া হৈছোঁ, বহুত বেয়া পাইছোঁ। আমি নিজৰ মাটি জাগাত, আমাৰ নিজৰ মাটি জাগাত যদি আমাক এনেকা কৰে ক'লেতো এইটো ক'বলৈ আৰু ৰাস্তাই নাই। Up to Dimapur border পৰা, ডিমাপুৰ, নাগালেণ্ড আৰু কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰ পৰা ড্ৰিম স্কাই তক আপোনালোকে চেক কৰিব পাৰে। দোকান দোকানে আপোনালোকে চেক কৰিব পাৰে যে কাৰ্বি ঘৰ, কাৰ্বি দোকান বা কাৰ্বি হোটেল বা কাৰ্বি কিবা হেৰি আছে নেকি? নাই, কোনো নাই। চব ইয়াতে বিহাৰী বা মাৰোৱাৰী বা কিবা মুছলিম, বেংগলী, সেইকেইটাহে আছে। আমিতো আজিলৈকে একটা দোকানো নাই। সেইকাৰণে সিহঁতিও বনাইছে যে আমিও বনাব পাৰিম নেকি কৈ ভাবি পেলাই আমি ইয়াতে মাটিটো দখল কৰিব আহিছে। There niphai 6, 2024 arni United Students Union of Karbi Anglong mate USUKA Bokajan Regional Committee aro therothe pen Tiripi asahem along keparjap mate sengpon. USUKA Diphu Regional Committee ameiphu Longsodar Bey pen kacharipon amei along USUKA Tiripi amei ameiphu Bibison Teron, USUKA Diphu Regional Committee achunbang Thengtom Tokbi pen chenglok ongdung USUKA songja atum chetongdun. Penang an chingvai chingsai det pen aphi Barnabas Teron aphan meiphu lapen Sarlongki Terang aphan chunbang arpu pekponsi ingtangkrim pen USUKA Bokajan Regional Committee sengpon. Mei along Karbi Anglong arlo toklang ahin kesung keboi mate educational problems aputhak arjap the pen kachesongponji aphan chingvai chingsaipon. BJP kacharipon Karbi Anglong Autonomous Council atum toklang mate education ahin ardi kipipedet aputhak mei along ning kangsamse chepaklangpon. TET athanbang lapen Venture School College thanbang atum achiklo abainong mate salary kelongle ningkan isi soselo. Salary mate bainong kelongledet pen thanbang atum school college an palidamsi lo kethandamji aphan sungpiklo. La-an aphi ta BJP kacharipon Karbi Anglong Autonomous Council atum bangso aputhak thangnat asai kedengponpedet mate thanbang atum aphan pai pateng ativi ason kelang kepangkrevi aphuthak ningduklo lapen sodak pen pinremlo. Lasi prapjin pen TET athanbang lapen Venture School College athanbang atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen salary mate bainong kipipon serakji aphan choningriponlo pusi USUKA Terepi Amei ameiphu Bibison Teron pen pangdakpon. Aphrangsi media korte nephan akero piparpiklo, nelitum nangchophapon ateng pen. Pini nanglitum ta anvangsi birta nangpangrumdun apot, ningthelo kevangjilang arni sitame, nanglitum ahirjume, nanglitum akacherap kachito, nanglitum ajakong horang longbom pusi nelitum ke tovar cholangdinglo. USUKA asong aro remanso si kepangtangpon thekji aphan pura pini nelitum Diphu rongsopi along kedo USUKA Central Committee asai hem along USUKA Bokajan Regional Committee keseng padoponlo. Mei along penang an chingvai chingsaipondet aphi Barnabas Teron aphan meiphu lapen Sarlongki Terang aphan chunbang arpu pekponsi ingtangkring pen USUKA Bokajan Regional Committee sengponlo. Mei along kevangjilang arni Karbi Anglong arlo sonsuri kesung keboi jasemet pet toklang akesung keboi pen chenglok kaprek kaprek akesung keboi pen arjap thip pen kachesongponji aphan nelitum pen cheparaiponlo, mate chingvai chingsaiponlo. Lapen apar sitame non BJP kacharipon labangso Karbi Anglong Autonomous Council atum ahin pen Karbi Anglong arlo toklang mate education aphuthak alangtum ardi pipe kepanungku aphuthak tame pini amei along ning kangsamse chepaklangponlo. Lapen apar sitame non hejong labangso TET thanbang lapen Venture School lapen College thanbang atum alanglitum chiklo bainong mate salary kelongle aningkan sose ke, ningkan isi sose plengtanglo. La-an aphi tame labangso BJP sorkar atum alangtum hem sai kedengponpedet aphuthak abangke ningduklo lapen sodak pen pinremlo. Lasi prapjin pen TET thanbang lapen Venture School College thanbang atum salary mate bainong pipon serak aphan si nelitum pen choningri. Pini There niphai 6 arni Rasinja Aklam along Jal Jeevan Mission Howraghat Division along klembang atum chetongdunsi mei padopon abirta nelitum apherangke Jirsong Terang pen birta nangpali. Mei kepado along committee sitame sengpon. Ladak bang 38 klembangphu bangphi atum chetongdun. Lasonsi chedonsar pen meiphu Lonasing Teron, kongchenbang Robin Boro atum aphan ingvaipon. Labangso mei kepadopon nangkok alamthe lake kedamtang ningkan isi aphrang Jal Mitra appointment nangpilo. Lasonsi klembom vangbomlo. Lapen rat aphan sitame lang abangke apor ateng pensi pibomlo. Bonsitame pining asengkan anke ningkan isi plengtang. Bonta bainong longponpedet. Karbi Anglong pen angtan anke Jal Mitra bainong sitame pibom. Lasi prapjin pen bainong nangkepiji aphansi Team Karbi Anglong atum aphan choningri padikrim. Lapen jongsi bainong nangpipe pulote nelitum ke lang kepi abangke bainong longle tik ke ingkir chekpo pusi Jal Mitra atum pen pachinipo. Nelitum Jal Mitra korte atum ta-an bangso chingvai along nangtum media korte atum tame apor kimi pen, apor kechipi pen pini labangso nelitum along nangchetongdun bok kangsi nangtum kero pilo pen akardom pajir-iklo. Lasi pini nelitum ladak pi apotsi nelitum labangso adim along chingrum nangkok ma, mane nelitum chingvai nangkok ma athepi ke lalo. Nelitum Jal Mitra pu nelitum aphan engagement letter nangpi, nelitum aphan arji dingklui pen nelitum aphan office pen sitame nelitum aphan nangpilo. Te lason nangpajirdet pen aphi sitame non pu-an ta nelitum, neli ke non mata lo do ho, neli along alo do, nelitum bisma lo. Nelitum labangso Jal Mitra along nelitum klemdun. Sitame nelitum labangso dormaha longle, labangso salary 6500 vet tame nelitum longle. Longle pu aphi sitame nelitum a-duty abangke nelitum kaita clear. Kaita nelitum ke adap lote langlo dampo, aning asam te langlo dampo. Nelitum office a-directive, nelitum ke mane nison batbe. Alangtum pima nangpingkhat, nelitum sonsi keklem. Mir-e nangji puta nelitum mir-e. Sitame nelitum aphan labangso la-an akam klemdet pen pu aphi sitame nelitum aphan laso salary, achiever salary sitame nelitum aphan nepajirji ajoine si nelitum pini labangso amei along dak do nangkoklo. Lasi nelitum ko-an akesung ne, lake nelitum si chinilo, ante chinilo yo. Nelitum kadokave ta episo eso dore. Lapen labangso episo eso aphan asap bak jo, asap bak jo, hor, an, ok than bak, pe choi bak chenam long imini pusi labangso asakuri, labangso sakuri pu hisap nelitum ta choklemdun lapu aphi sitame non pu-an ta nelitum longledet ajoine si nelitum an keduk kesung lo, episo eso pen sitame nelitum tam kelong ason dolo. Je laso asakuri kopi asakuri sang tumi klem rong ma, nelitum ke nangkakha dordelo, iri noi pu-an ta nangpulo. Sita kali nelitum ta daito entangde apot, rat aphan nelitum ta lang pi pu daito entangde pu endet pensi nelitum pini anta klembom lang. Klembom pen nelitum aphan Diphu training nelitum aphan hanglo. ITI. ITI along nelitum aphan training nangpilo, 10 din hadak training nangpilo. Training nangpidet pen sitame nelitum laso training along sitame nelitum hadak chipudun. Nelitum aphan dormaha ke bang nelitum aphan regular nangpi nangji. Nelitum aphan sakuri pu hisap nelitum aphan nang-enpon nangji pusi neli pini dak pen tame nangtum athengno pen tame neli choningrilo. Lasi nelitum jongsi laso salary sitame nelitum aphan nangpiperbom lang pulote nelitum keklemji abang sitame nelitum asa ok kesung dokok, aktor ke dokokpo. Lasi nelitum tame la-anlo nelitum pini dak chingvaipon. Jongsi nelitum aphan la nelangponpebom pulote nelitum tame labangso a-strike abang nelitum ta bikokji. La jitu lang sitame nelitum ta ekdom la Howraghat angkang an, Howraghat sub-division kepa, sub-division ke la Howraghat division an parlo anke nelitum tame la lang abangke hopta tame chiklo tame nelitum ta strike biji pusi nelitum ta chingvai cheparaiponlo. মাত্ৰ আমি একেলগে ইয়াতে গোট খাইছোঁ। কাৰণটো হ'ল, আমি গম পাই আছোঁ যে বেলেগ বেলেগ ডিষ্ট্ৰিক্টত মানে আমাৰ জল মিত্ৰ যিটো প্ৰাপ্য ধনটো মানে বেলেগত পাই আছে। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত মানে যিহেতু হাওৰাঘাট সমষ্টি, বিভিন্ন সমষ্টি আছে, কিন্তু এইবিলাকত মানে আজিলৈকে 1-1.5 বছৰ হ'ল বহুত কষ্ট কৰি জল মিত্ৰবিলাক পানী দি আছে নিজৰ কাম বন এৰি থৈ। গতিকে তাৰ প্ৰাপ্যটো আজিলৈকে কোনেও পোৱা নাই। গতিকে অনুৰোধ কৰিছোঁ আমি ওপৰৰ মহলত যিবিলাকে দায়িত্বত আছে, সেইবোৰে আমাৰ জল মিত্ৰবিলাকক অলপ মৰম দয়া কৰি যাতে আমাৰ প্ৰাপ্যবিলাক আমাক দিয়ে যেন আৰু আমাৰ দুখৰ কথাটো অলপ শুনে যেন। KSA West Karbi Anglong District Committee amaiphu Sarthe Ronghang pen japonsi pini West Karbi Anglong District Commissioner aphan panongsi aron re pen chelong chainong koila Sangti Harlong heihui kepon kevan aphuthak pinpur alo pi pajirdam abirta nelitum apherangke Hundor Kro ahin pen birta nangpale. Non malom West Karbi Anglong angkangpi pen amatsi aron re pen West Karbi Anglong akhei adat kepon angtang kepon litpik khangjang. Lasi prapjin pen kelang chari asai pesik nangji pusi District Commissioner arideng pinpur alo kepajirdam along paklangpon. KSA West Karbi Anglong District Committee ameiphu Sarthe Ronghang pen ajok pinpur alo kepajirdam nangkok aputhak pherangke angno lamthe kachepaklangpon ke lapuson. Aphrangsi itum Karbi Lo Charli Asong mate la West Karbi Anglong adilung pensi labangso memorandum pu abang kali, seta mane isi complaint isi letter kipi lason anlo. Je ilitum West Karbi Anglong ta penang natural resources dopik. Laso natural resources ta aron kalipin pen keklem atum dopik pusi nelitum abangke labangso aron ateng pensi kam klem nangji klemji pusita. Je nelitum pini mention pon labangso illegal transportation dopik. Ilitum isi a-district, itum a-district pen kaprek state along, so ahormu kedam do. Seta nelitum penang arni pen tame outpost along sitame itum than pachini bomlo. Puvoiphit sitame la outpost atum abang sitame kam klemkledet. A-duty cheklemkledet pusi pini itum labangso pini arni keme ason itum chetheklongsi vanglo je administrative atum aphan itum isi alo kepi lason anlo. Dak illegal transportation number one ke cattle transportation lata isi lo. Lapen number two la harlong kelok kephur. Halabang ta aron kalipin pen West Karbi Anglong ke alongvet alangli Priyanka Barua alangli anchot labangso mining order kedo ke. Seta pini prekjam along sitame labangso harlong kelok kephur abang asai klembomlo. La sitame ington nangji, ate la pi apotlo ington nangji pu ke pu abangke lake illegal. Illegal pote council aphan thang revenue avepinlo. Dak itum, ilitum a-natural resource ke ikbom. Seta council atum revenue longledet pote lake ilitum ningduk meme alam. Number third abangke sangti supply. Sangti supply sitame challan thanthe pen ke transportation si ke-ong. Lapen dak sonlo pudi overloaded titi. Labangso overloaded so trucks pen ponpo, tovar higher anta fine laplo. Itum langdam dang tamoy, Baithalangso tovar pusitame non het jong kebonai tovar sitame labangso overloaded ajoine pensi labangso tovar pini arni henopik hangjanglo. Pini arni emani sodet un-edet pulo tangte ladak abangke pon kechevang kechedam siksak piklo. Lasi lahai ahormu abangke rigorous kuri nangji. Mane department atum punon, law and order atum punon, administrative atum puma labang lang chari nangji. Lasi DC ma'am abang nangchechanglo, tongsekot pen labangso illegal transportation kedo-an aputhak pon ke bon lapo pusi kipu. Until and unless labangso revenue council aphan revenue pipetik, aron ateng la klemkletik abangke alanglitum bon chekpo pusi lamchak nangchipidun. Si jongsi administrative atum ta lo pidet aphi sa jat asai dengponpe, jat asai ta klemkle pulo tangte nelitum sodak pen ansi armu chejeng sitame DC office athengno nangchejeng nangkokpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sodak pen laso alam pachiniponlo, kardom. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sena. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Howraghat Sub-Division angkang Rongkut along Karbi Anglong District Jogi Sanmilan mate meipi pado pusi KAT News along birta nangpale. Howraghat Sub-Division angkang Rongkut along non het jong pho angdeng ningkan hini pen esek Jogi Sanmilan padopon. Devnath Hazarika chepahemphu pon amei along 2023 aningkan kep asatlang ke-undun abangphu abangphi atum aphan archopo. Lapen laso amei along Devnath Hazarika aphan meiphu lapen Ghokanto Nath aphan kongchunbang arpu peksi akimi District Jogi Amei sengponthu. Rongkut অঞ্চলবাসী যোগীপ্ৰেমী ৰাইজ, আজি আমি ৰংকুটৰ অভ্যৰ্থনা সমিতিৰ অন্তৰ্গতত কাৰ্বি আংলং জিলাই ইয়াত এখন নৱনিৰ্বাচিত সমিতি গঠনৰ কাৰণে এখন সাধাৰণ সভা আহ্বান কৰা হৈছিল আৰু এই সভাতেই আমি এটি প্ৰস্তাৱ লোৱা হ'ল, যিহেতু আমাৰ নৱ সমিতিখন গঠন কৰা হৈছে সাধাৰণ সভাত, গতিকে তেখেতসকলৰ যি সহায় সহযোগিতা আমি কদাচিতো নুই কৰিব নোৱাৰোঁ। পূৰ্বলৈও যাতে তেখেতসকলে কোনো সভা সমিতি অনুষ্ঠিত হ'লে সেইসকলে পূৰ্ণ উদ্যমেৰে এনে অনুষ্ঠানবিলাকত অংশগ্ৰহণ কৰি যাতে যোগী জাতিৰ ভৱিষ্যত আগুৱাই যাব পৰা যি সুন্দৰ পথ, এই পথ সুচাৰুৰূপে নিয়ন্ত্ৰণত ৰক্ষা কৰি চলাই নি জাতিটোৰ উন্নতি কামনা কৰিবলৈ আমি আমাৰ যোগী সন্মিলনীৰ তৰফৰ পৰা আমি বিনম্ৰভাৱে সেইসকলক অনুৰোধ জনাইছোঁ। আজি আমাৰ জিলা কাৰ্বি আংলঙৰ এখন সাধাৰণ সভা ইয়াত অনুষ্ঠিত হয়, এই দুৰ্গা মণ্ডপত। ইয়াত এই সভাখনত আমি জিলাখনৰ প্ৰতিনিধি, নৱনিৰ্বাচিত প্ৰতিনিধি আমি গঠন কৰা হয়। ইয়াত আমি সেই সমিতিখন পূৰ্ণাংগভাৱে গঠন কৰি পুনৰ আগৰ কাৰ্যসূচী লৈ আমি আগুৱাই যোৱাৰ প্ৰতিশ্ৰুতি আগবঢ়াইছোঁ। সভাপতি মাননীয় শ্ৰী দেৱনাথ হাজৰিকাদেৱ আৰু সম্পাদক মই শ্ৰী ঘনকান্ত নাথদেৱ। ইয়াত সমিতিখন পূৰ্ণাংগ কৰিবলৈ হ'লে আমি 28জন ইয়াত সদস্য অন্তৰ্ভুক্ত কৰিলে আমাৰ যোগী কাৰ্বি আংলঙৰ জিলাখন সম্পূৰ্ণ হ'ব উঠিব। আৰু লগতে দেখা গৈছে ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক, লগতে দেখা গৈছে ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক সম্বৰ্ধনা জনোৱা হৈছে। হয়, হয়, ইয়াত আমি আৰু এটা অনুষ্ঠান সংযোজন কৰা হ'ল। আমাৰ যিসকল এই বৰ্ষত মেট্ৰিক আৰু হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী লেভেলৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীয়ে যি সুচাৰুৰূপে তেওঁলোকে পৰীক্ষাত সুখ্যাতি লাভ কৰিছিল, সেইসকলকো আমাৰ কাৰ্বি আংলং যোগী সন্মিলনীয়ে অভ্যৰ্থনা সমিতিৰ সৌজন্যত তেখেতসকলক একোখনকৈ মানপত্ৰ প্ৰদানৰ ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা হৈছে। Tangte pini Karbi Prime Time birta abangke kangthorniklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.